Ibhunga lezoshishino limemelela kuRhulumente ekubeni ayinyuse imiqathango kuwo onke amacandelo ezoshishino ukuze abengqingqwa kumba ophathelene nococeko ukuthintela intsholongwane yeCorona. Elibhunga lithi ooSomashishini abasakhasayo ngabona bazakubethakala xa kunyanzeleka ukuba avalwe amashishini abo. Elibhunga lithi sele lifumene imbalelwano eziliqela kwimibutho yalo ichaza indlela ethwaxeka ngayo yile ntsholongwane, amanye esithi ayazivala iingcango zawo. Indawo yokutyela endabeni goodies ithi neminyaka engaphezu kwama-20 lapho imiqathango ka-level 4 ithi ngoku bangashishina xa bekusa ukutya kubathengi. Business been okay, except for this period. I suppose everybody is the same. And today we're trying to revive the business, going back on deliveries only, and hopefully it's going to pick up slowly. But so far, it doesn't look very bright, but we just got to carry on. Kwindawo ethengisa izixhobo zokwakha iPinelands Hardware Store, ushishino luyacotha. Bashishina njengomyingo phakathi kwe-30 ne-40%. We need to survive, so yes, for us, as well as my first 2 weeks at work, so I need to work, yes. But at the same token, we have to be safe. So we do a lot of hand sanitizing as people come in, as they go out, and that is important. So we try to keep up the hygiene. We've also got spaces here, meter distance between each other if there are any queues, but at the moment it's quiet. Iqumrhu loshishino eKapa, iCape Chamber of Commerce, lithe yona ngozi ijamelene noqoqosho lwelizwe asiyontsholongwane yeCorona nje kuphela, koko kukushokoxeka koqoqosho ukukhatshwa kungabikho kwerhafu. Bathi lo level 4 uyaluqitsha ushishino. I was saying the position of the chamber is that we'd like to shift the onus away from government to set the parameters and get businesses to apply their own minds as to putting the necessary protocols in place. If the health protocols are in place, the PPE equipment is available, and if sanitization is happening, then we want businesses to actually regulate how far they go and how they open up their businesses to the public. Kunjalo iqumrhu loshishino lweKapa, iCape Chamber of Commerce, likwamkela ukwenyenyiswa kwemiqathango iye ku-level 4, kodwa bathi akwanelanga ukuzisa ushishino lunenzuzo. Thandiswa mawu weendaba ze-SABC eKapa.